Gangan adalah kuliner khas dari Belitung. Hidangan ini sejenis sup kuning dengan tambahan kunyit dan tanpa santan. Cita rasanya asam pedas. Fans, kehadiran gangan gak lepas dari sejarahnya. Gangan darat hanya ada di daerah dataran tinggi dan jauh dari laut. Karena sulit mendapatkan ikan segar, gangan yang biasa dibuat dari ikan diganti dengan daging sapi atau ayam. Uniknya lagi, gangan darat menggunakan tambahan pucuk daun, kedondong, dan singkong. Gangan darat juga nggak akan dijumpai di rumah makan, fans. Soalnya biasanya dimasak sendiri di rumah. Nah, ini dia bahan utama. Ada singkong, daging sapi, dan ada pucuk daun kedondong. Yuk, kita mulai masak gangan darat. Potong singkong dulu ya. By the way, tambahan singkong menjadi bahan yang tak tergantikan, fans, karena menjadi sumber karbohidrat. Lalu haluskan kunyit, lengkuas, jahe, kemiri, bawang merah, cabai merah, dan cabai rawit. Masak bumbu dengan air ya. Setelah mendidih, tambahkan potongan singkong. Disusul daging sapi yang dipotong dadu. Dulu fans, gangan menggunakan daging kancil atau rusa. Karena populasinya semakin berkurang, maka diganti dengan daging sapi deh. Selanjutnya, tambahkan daun salam dan pucuk daun kedondong, fans. Bukan cuma membuat cita rasanya yang nikmat, daun kedondong bisa menyeimbangkan kolesterol daging sapi tuh. Jadi aman dong dikonsumsi bagi penderita kolesterol. Biar rasanya lebih sedap, tambahkan garam dan gula secukupnya. Fans, penganan ini sudah menjadi tradisi masyarakat Belitung loh. Soalnya gangan darat yang bisa dipisahkan dari tradisi adat Belitung, yaitu kebiasaan makan bersama yang disajikan dalam satu dulang atau wadah. Jadi, gangan darat berdulang lebih bervariasi, fans. Masih ada nih hidangan mie khas dari Bangka. Namanya mie koba. Fans, mie koba asalnya dari Kabupaten Bangka Tengah. Rasanya nikmat dan gurih karena disiram dengan kuah kaldu ikan tenggiri yang khas. Satu porsi mie koba berisi mie, toge, seledri, dan bawang goreng. Mie kalau bagi masyarakat Bangka, mie kuah itu biasanya disebut dengan makanan setengah berat. Ya, makanan setengah berat artinya dia bisa menjadi pengganti nasi. Kemudian makan mie juga bisa dijadikan sebagai makanan ketika orang-orang Bangka melakukan kegiatan kenduri atau sedekah. Kalau mau coba mie koba, datang aja ke kedainya yang terkenal di Bangka, fans. Tepatnya di Jalan Balai, Pangkal Pinang. Dalam sehari, kedai mie koba ini bisa kedatangan tamu sekitar ratusan pengunjung. Kedai mie koba ini terbilang legendaris karena sudah ada sejak tahun 1980-an. Saya dari Palembang, Mbak. Kebetulan liburan kan libur panjang ini. Kemarin baru sampai sini, info dari temen sih, mie koba ini emang mie khas Bangka. Jadi mau coba nyicip dulu hari ini. Kayak campuran kuah tekwan campur mie. Tapi mie-nya enak, beda kayak bukan mie yang biasa di tekwan. Mie di tekwan kan gitu, cuman ini mie-nya enak. Langsung aja deh kita buat mie kobanya. Bumbunya ada bawang merah, bawang putih, pala, serai, kayu manis, ikan tenggiri, gula, dan garam. Untuk membuat kuahnya, kita tumbuk ikan tenggiri yang sudah direbus, fans. Ikan tenggiri dipilih karena tekstur dagingnya lembut, jadi gampang dibuat olahan apapun. Selanjutnya, haluskan pala untuk penguat aroma, pencipta rasa gurih dan pedas. Baru deh masukkan bawang putih, bawang merah, dan serai yang digeprek. Biar rasanya makin sedap, mie koba dimasak dengan kayu bakar agar aroma khasnya keluar. Sekarang tumis bumbu halusnya sampai aromanya menyeruak. Terus tuang tumpukan ikan tadi. Beri air secukupnya. Beri gula dan garam biar rasanya semakin gurih. Terakhir, masukkan kayu manis biar aromanya lebih wangi dan aroma anisnya hilang. Fans, waktu memasak mie koba nggak terlalu lama, cukup 15 menit aja, mie koba siap disajikan. Mie
Koba udah jadi nih fans. Rasa kuahnya semakin segar kalau ditambahkan air perasan jeruk kunci. Oh iya, jeruk kunci hampir hadir dalam setiap masakan Belitung loh fans. Biasanya jeruk kunci hanya tumbuh di beberapa bagian pulau Sumatera aja tuh, termasuk Pulau Bangka dan Belitung. For your info fans, mie Koba dari Bangka dipengaruhi oleh kedatangan masyarakat Cina Hakka pada abad ke-18 loh. Jadi mereka nggak cuma bawa teknologi penambangan timah aja tuh, ada kuliner khasnya yang ikut dibawa, termasuk kebiasaan makan mie kayak gini nih. Makan mie plus rasa kuahnya yang gurih, bikin lagi deh. Jadi pengen nambah terus dan terus. Apalagi kalau ada sambalnya. Makin pedas makin seru. Dijamin bisa menggugah selera. Mantap. Temani minum kopi fans, rasanya istimewa banget. Oh iya, Belitung memang dikenal dengan lada fans. Makanya lada dimanfaatkan sebagai campuran bumbu masakan. Tapi ada yang beda nih, lada bisa digunakan sebagai campuran minuman loh. Namanya kopi lada hitam fans. Fans, asal mula minuman kopi ada beberapa versi. Salah satunya kisah penggembala kambing yang sedang mengamati kawanan kambing gembalanya. Setelah diamati, hewan peliharaan merasa lebih semangat setelah makan buah biji kopi fans. Kemudian dia merebus biji kopi dan meminumnya. Gak disangka tubuhnya menjadi lebih segar dan bersemangat. Setelah diketahui khasiatnya, pengolahan biji kopi semakin menyebar oleh warga kota. Akhirnya, kopi banyak dikonsumsi oleh orang Afrika dengan metode yang sederhana. Kalau kopi sih udah bisa ya fans. Kita lihat deh cara bikin kopi lada hitam. Bahannya cuma kopi jenis Arabica dan lada hitam kok. Haluskan kedua bahan secara bersamaan ya fans. Oh iya fans, lada dari Pulau Belitung sudah dikenal sejak tahun 1800-an. Saat itu masyarakat Belitung banyak beralih menjadi petani lada. Penyebabnya proses penambangan timah beralih dari secara manual menjadi serba mesin. Jadi jangan heran ya kalau lada dikenal sebagai hasil bumi Belitung. Kalian juga jangan anggap lada hitam dan lada putih dari jenis yang berbeda ya. Jenisnya sama kok fans. Lada hitam didapat karena proses penjemuran buah lada bersama kulitnya. Kulit lada yang berubah menjadi hitam disebut dengan lada hitam deh. Fans, air untuk menyeduh kopi bukan dengan kompor ya, tapi pakai arang kayak gini nih. Makanya cita rasa khas kopi jadi terasa lebih nikmat. Inovasi kopi lada hitam tercipta oleh produsen kopi di Belitung sejak Maret 2018 lalu. Penggunaan lada hitam dalam minuman kopi untuk mendongkrak popularitas lada Belitung tuh. Dulu Belitung terkenal akan lada putih fans. Lada hitam dianggap sebagai sisaan lada karena menjadi produk gagal. Padahal enggak kok. Yeay, ini dia kopi lada hitamnya fans. Kopi lada yang enak itu komposisi kopinya harus lebih banyak daripada lada fans. Soalnya sedikit lada hitam, pedasnya udah berasa di lidah tuh. Rasa pedas lada karena ada kandungan capsaicin. Meski rasanya pedas, banyak juga tuh yang penasaran sama rasa kopi lada. Bahkan anak-anak muda juga mulai menggemari tuh. Oh iya fans, minum kopi katanya bisa menimbulkan asam lambung tuh. Tapi justru beda dengan lada hitam. Khasiatnya bisa menurunkan asam lambung. Jadi cocok tuh dikonsumsi oleh penderita mah. Siapa mau coba? Info fans, Belitung juga dikenal dengan warung kopi tuh, terutama di Kota Manggar yang dijuluki Kota 1001 Warung Kopi. Kalau kalian ke Manggar, pasti akan melihat Tugu Raksasa yang menuangkan kopi cangkir. Masyarakat setempat menyebut Tugu 1001 Warung Kopi. Tapi kenapa begitu ya? Ternyata karena banyak warung kopi di sini, bahkan tempatnya bersebelahan dan berseberangan, jumlahnya banyak tuh fans. Tapi jangan disangka seperti tempat kopi zaman now yang ada wifi atau sofa empuk ya fans. Tempatnya sederhana banget tuh. Suasana kayak gini justru dipercaya bisa mendekatkan diri dengan orang lain fans. Jadi makin akrab gitu deh. Selain itu, tempat kopi di sini menjadi tempat berkumpul untuk bertukar pikiran soal sosial dan budaya. Menimbulkan sebuah majelis. Majelis ini adalah karakter dari budaya, sebenarnya budaya Melayu. Tetapi karakter majelis ini diperkuat dengan tradisi bertutur. Nah, tradisi bertutur ini yang menggambarkan bagaimana persoalan-persoalan sosial yang ada di masyarakat. Awalnya kopi menjadi minuman utama kuli-kuli para pekerja tambang timah di Manggar, Belitung Timur.
Setiap berangkat atau pulang menambang, mereka biasa datang ke warung kopi untuk menyeruput kopi. Alasan itulah dikenal dengan nama kopi kuli. Sebenarnya sih, Pulau Belitung bukan penghasil kopi, Fems. Biji kopi justru didatangkan dari berbagai tempat di Nusantara. Nama kopi yang dijual di sini disebut dengan kopi O, alias kopi hitam. Ada juga pesan kopi tanpa O, atau kopi susu. O dalam bahasa Belitung artinya hitam. Gimana, tertarik cicipin kopi asal Belitung ini, Fems? Buat pecinta kopi di sini, pasti betah untuk berlama-lama.